Mae bod allan yn yr awyr agored hefyd yn rhywbeth sydd yn rili helpu ni mewn ein addoliad ni. Dwi'n ffeindio pan dwi allan yn y greadigaeth, ond hyd yn oed mewn dinas, os oes yna parc neu rhywbeth, i allu cerdded o gwmpas i weld creadigaeth Duw. Mae hwnna jyst yn helpu ni i addoli. So, ewch allan jyst i weld be ydych chi'n ei weld a defnyddiwch hynna fel addoliad i Dduw. Mae yna rhywbeth hefyd am fod allan, dyw pawb ddim yr un fath, ond i fi jyst yn mynd allan i gerdded. Ac yn aml dwi'n ffeindio bod fi'n gallu sgwrsio gyda Duw lot yn haws pan dwi allan yn cerdded. Felly pam na ewch chi am dro jyst am ryw 10 munud, gadael eich ffôn tu ôl fel bod chi jyst yn cael amser o dawelwch, jyst i fod gyda Duw. A defnyddiwch be ydych chi'n gweld o'ch gwmpas chi i addoli Duw. Neu hyd yn oed defnyddiwch yr amser yna jyst i siarad gyda Duw.